प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कशी आसात आमी सगळीं? प्रेज द लॉर्ड. एक वर्त्या देवान आमकां दीस दिल्ल्या खातीर काळजांतल्यान देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पेटोवन एक घडीभर त्या सोम्याक अर्घ दिवया. सगळीं आमी उबी रावया. आमच्या वर्त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. आमच्या वर्त्या देवाक आमी नावाडया. आमच्या वर्त्या देवाक आमी दिनवासया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमच्या उजव्याक तुमच्या दाव्याक हात मेळोवन सांगा, देव वर्तो करून सांगा. सांगा सांगा, हसत्या तोंडान सांगा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. त्या सोम्याक आमी वाकणया. दिन वासून एक आपुरबायेचे ॲक्शन सॉंग आमी घेवया. वर्तो आनी महिमेवंत देव आमचो. प्रेज द लॉर्ड. तयार आसात गी? प्रेज द लॉर्ड. तर त्या सोम्याक अर्घ दिवन ताळयो पेटोवन आमी अर्घ दिवया. हात वयर उबारून. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. सगळीं सांगाता. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. सगळीं हात उबारूया. हात उबारूया आणि बोल मारया, हसून आमच्या राया. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. सगळीं म्हज्या उपरांत करा. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. हालेलुया. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. सगळीं हात उबारून. हात उबारूया आणि बोल मारया, हसून आमच्या राया. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. आसरो आणि बरवस. आसरो आणि बरवशाचो देव आमचो. सगळीं आसरो. आसरो आणि बरवशाचो देव. सगळीं आसरो. आसरो आणि बरवशाचो देव आमचो. आसरो आणि बरवशाचो देव. सगळीं हात उबारून. हात उबारूया आणि बोल मारया, हसून आमच्या राया. वर्तो आणि महिमेवंत देव आमचो. वर्तो आणि महिमेवंत देव. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Hallelujah. Lift up the banner, let the anthem rise. To Christ our King. All together. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. For the Lord. For the Lord is my tower, And He gives and He gives me the power to tear down the works to tear down the works of the enemy. in a difficult tower. In a difficult hour, He will crush the devourer And bring the powers of darkness and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. All together. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. सगळीं सांगाता म्हणून. Blessed be. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. सगळीं सांगा. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord. For the Lord is my tower, And He gives and He gives me the power to tear down the work to tear down
in the paths of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Sagli hath mayrubarun. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Bharat Padiya, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Sagli Muniya, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Obrigado, Kasumya Jesu. Obrigado, Kasumya Jesu. Obrigado, Kasumya Jesu. Mucha Jesu. Mucha Jesu. Sagli hath mayrubarun Muniya, Obrigado Kasumya Jesu. Obrigado, Kasumya Jesu. Obrigado, Kasumya Jesu. Obrigado, Kasumya Jesu. Mucha Jesu. Hallelujah, hallelujah, Melontia Somya Kami Arga Divya Vakanya Dinwasya Duka Savarkat Saustuti Duka Saustuti Somya Hallelujah Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Honor you, Jesus. Hallelujah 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 Duka Saustuti Duka
तुका सोम्या जेसू जय जय तुका सोम्या जेसू स्तुती तुका सोम्या जेसू हालेलुया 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 तुका सोम्या हालेलुया तुका राया हालेलुया तुका धनिया मुझ्या देवा हालेलुया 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 तुका सोम्या जेसू वंदन तुका सोम्या उगलाप तुका सोम्या जेसू हालेलुया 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 दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे बंद करया ह्या वेळा साम चॅप्टर 9 वर्स 1 ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया मुच्या उपरांत उसारून म्हणा सर्वेस्परा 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 सगळ्या मुच्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता सर्वेस्परा सर्वेस्परा सगळ्या मुच्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता सर्वेस्परा सर्वेस्परा सगळ्या मुच्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका अर्घ दिता दोन्ही हात वयर बारून 5 पटी सगळी सांगाता म्हणया सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता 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 अर्घा तुका सोम्या जेसू अर्घ तुका सोम्या जेसू एक घडी भर आमी बसया आता आमी देवाचे उतर आयकुया फादर बिनेश आमचे मदें आसात देवाचे उतर ते वांटून दितले